nungsiwa faunabani haina ruba yaudan Sige am numarba sarmai throm sige mana kasi tawdarba musician PAARI band ki dawak kasi ke bo khumi dawak kasi tawdarba ai jana ai salsiga samne me tazado kasi ki Mr. POIREI da khushan zari ma'am how come up begin ma'am please nungsinanna igi komloi oira bada bantum phangbi chinaba leina roi Chaura batai bang pansu mitararoi bikukudu nang bukaliba nang bunong siwagi kudami nang gidushiwa kutinda thamuntina baydebada ning shubha kaisi laite ning shubha dolatara lokhini kambara putsi se pamure iita Nangna Utliba Natouduna Nangbu Nungsi Hai Hambani Aina Thank you so much. Thank you. Và thank you stay. Đồ tầm chắc ý.